Is Misha Betty, agus is Misha Cuiva. Seo é Heads Up. Tá sé clétha Tá sé an cáú é fihinní déag. Caiiti bheith thar dóhéag chun spríé. It's bóla daine. FIFA? No. An Fortnite atá Fortnite! Fortnite! Hain sé mar seo! Tá tú animal. Bhí ceann go bhí sin ní tóga. Is féidir leis bheith ráir? Is féidir leis bheith fluffy? Ó bhfuil mé moch? Níl. Éhinn siad carbar. Éhinn siad carbar. Ó, bhfuil sé Coinín? Se? Yes! Ó, Coinín. Agus tá siad Coinín. Se! Yay! Oh, is duine an cáú le? Chana sé rán. Tá sé iontoch cáú. Tá lán áir an cáú leige. Bhí sé hit mór nuair bhí mí níos óga. Níl sé go maith chuna. Rinne sé anrán yummy. Justin Bieber. Se! Oh, Justin Bieber. Yes! Justin Bieber? Se! Conan si Is Ariana. Tá sí anna cáú Se. Tá grúig darg eici. Tá cúpla ar an má agus cúpla ar an donna. Agus... Mu go má. Tá. Tá grúig an fada. Sé iontoch fada. Oh, Lady Gaga. No! Ariana Grande. Tá. Ariana Grande. Se. Yes! Larry and tú Gwelga. Larry and tú Gwelga le ha seachtain. Seachtain na Gaeilge. Yeah!